Temaşevanên hêja êvar baş îro em ê dîbeytekê li ser pirseke gelekî cuda ji we re pêşkêş bikin. Em ê çi bikin? Em ê behsa çi bikin? Em ê behsa xwendekarên yekemînên Rojavayê Kurdistanê bikin ku di nava Ewropiyan bi xwe de bûne yekemîn. Niha nifşekî nû, nifşekî mezin ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê dixwînin. Fêrî zimanên wan bûne, fêrî çand û kultura wan bûne û gelek ji wan bekalorya temam kirine, bûne manşet, bûne headlineên medyaya Ewropî. Em ê îro sê xwendekarên xwe yên serkeftî Dilovan Mistefa ku di bekalorya Almanî de 100% anî. Min bala xwe dayê Almana nivîsandine Alman bi xwe ku Almanî zimanê wan ê dayikê ye nikaribûn weke Dilovanê 100% yanî yek zaid yek bînin hesab bikin ji xwe. Yê din Sîzer Celal e ku di bekalorya Swîserî de jî li ser asta herêma Vals yekemîn derketiye. Nesrîn Muhammed jî ku li Norwêcê dimîne ew jî xwendekara yekemîn bû. Ew ê bibin mîvanên min. Dilovan Mustafa ji Almanya ji bajarê Berlînê, Nesrîn Muhammed ji Swîsre yan jî ji Norwêc û Sîzer Celal wê ji Swîsre bi min re bin ka bi xêr hatin berê her tiştî hûn kêfxweş bûm ku we dikim mîvanê xwe îro bultena xwe ya saet 7 pêşkêşî serkeftina we dikim bi rastî. Dilovan kaş te dest pê bikim dixwazim ji we hersiyan destpêkê bibîsim bizanibim ji bo ku kesên li me temaşe dikin ji bo kesên bekalorya dixwînin yan jî derbasî bekalorya bûne çawa dikarin bibin yekemîn. Hez dikim hûn ji min re her yek ji we bi kurtî behsa tecrûbeya xwe bikin çawa we dikaribû yekemîn derkevin. Dilovan ji te dest pê dikim. Merhaba ji we re saet xweş te hêro barama. Berê giya ew dibe maro ne yekemîn be tiştê ji her muhimtir ثقة بالنفس لازم تريني وتزانبه انه تكونبه بتشتي تشيكي لانه قلت بخاطش خبرس كتب انا كون ما نكونم هاوي تشتو دلت ضعيف به لازم ديك بفكي تاجي برطارو حورك انتارو تشجيع كن وهو ناجي بتواثق بن طبعا بوش لازم تبخويني محاولة واش واش بخويني نا انه تمداد كده صار تۆلیە بێلێ فەئاژ یعنی محاولە کردی وەش وەشە دەست پێ بکەم ji بداية سۆلێدۆ مارە مەسەلەن ji ستۆتت خۆ پرسکێ ئیزە چ پرسیارێک هابین چ نابین مارە تشنی فام کێم و هاوە یعنی پر ئەو تنایە مارە بخوینێ خۆشتی هۆت کێ هاوەیە. Bavê te jî Doktor Mistefayê, apê te jî doktor e, tu ji malbateke doktoran tê. Ez ê piştre bipirsim. Tesîra malê li ser te hebû Dilovan? Yanî fêdeya wan, tecrûbeya wan, alîkariya wan hemû bi te re bûne piştek ku tu ji yekemînan derkevî yan ji yekemîn bî ne ji yekemînan? أكيد لأنه يعني مراد چی عائلتك به خونده به زانه به چی يعني إنه مكتب تشتك رنده نه إنه هي تبالتج مكتب دركبه بالعكس هوا تشتك پر رنده و پر إيجابية بس قاعدة بهم حطت يا كمين بحطت تشتك يعني مهازن چيكي لازم تشتا دواره يعني قلت بخو ناخذ به وبس جدي بفكي دواره بتشتك پر زحمت بصراحة. دلوفان چه ساله وهون لألمانيا دمينن؟ Ji salê 2014 bî yani تقریبا 7 سال. 14 Efrînî te 100% ne xelas te got 14 xuya bû ku te Efrînî. Efrînî ji çardana dibêjin 14. Nesrîn jî ji Efrînê ye. Nesrîn ne tu ji Efrînê yî? Erê belê belê ez Efrînê me erê. Aha baş ez ê piştre Mihemed jî bû ku ez ji bîr nekim Mihemed jî min pirs kir got ez ji Mihemed tu ji Dêrikê bûyî? Navim Sîzer ji Dêrikê. Sîzer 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 ji Dêrikê bûyî? Erê ji Dêrikê me. Ji ku dere Dêrikê? Em dibêjine jê re Şer'a Kornîş. Şer'a Kornîş aha baş e. Nesrîn tu çawa bûyî yekemîn؟ والله من وقتی سوریه من ابتدایی خلاص کر من نچی اعدادی یعنی من وقتی که زیاده از نچی مکتبه. اما وقتی هاتم ور و فرصت است مکت من پر قیمت زونی. من يعني من قيمتي وإشي حاسي. وما خواست إيش كي بكم يعني في بوجوري ساعات خوش يعني فيربم ساعات خوش يعني هو بتشتو دايما وحرية حرية البرهاية وكي تشو ما نادي البوجوري خو. وبنفس الوقت جي أتشكي جملات مراتي خورا بكم. إيه والله من نزون أكيد شوف كم لي أما بيركام مرة جو تخنجي خوندن إنك تيشي بكي. ولا من خوند والحمد لله يعني من رنجي هون. Ê bi Xwedê ê silef tikê bikê tikê ji xwe tu cik nebînê yanê tikê nebin wela çetine. Hebo pir tiştek muhim e wekî ew ê gotî û tiştî didiyê jî tikê îstîslom kok nekê yanê erê silef tê pîs bikê bes bes yanê paşê yewaş yewaş tê pîş dide de were yanê em niga sê li vir in em ne ebqerî ne em ne ino tiştek me zêde ye ji xelkê ne ne weye çi heye di vir de ino em em me îstîslom nekir me tiştek me me em me xwest em pîştin pîşinde de werin yanê. Baş e Nesrîn, tu mesela heta bekalorya tu her demê yekemîn bûyî? Yani li Sûriyê jî, li Rojavayê Kurdistanê Na na min min Sûriyê pir nexwendî min safî heftê xelos nekir ez gihîştim safî heftê diyo me pir tirsoke bi xwedê ê berî silef me mekteb bardo yani wextê şerê şerê Sûriyê dest pê kir me berî giyo me mekteb bardo yani Paşê 4-5 sal em بعدی wê em hatin Nerwîcê 2005 tolê wê wê çoxnê em dest mektebê bîn. Wê çoxnê hatim safî dihê vderê derbik pir zehmet bî. Yani rast pir zehmet bî. Min çi car yani min nefkirî ez ê Zehmetî çi bûn Nesrîn? Zehmetî li Norwêc. Wele lûxet ne pir zehmet bî em gelê Kurd tim em lûxetê me tim em nikan pêdeng Her Kurdek sê çar zimanan zane. Erê wele bes çi zehmet bî di vir de di vir de ino min nexwendibî yani mistewê min safî şeşê ye Sûriyê hatim vir mewad giron in meselen meselen fîzya heye kîmya heye Tiştî hona pir min min rûbirû dixwend tê bîrê min rû a wextê silef. Yani min pir xwe rehet kir, min pir zehmet di wî îşî de dî lano mustewê min tune bî. Ê paşê ba'dî wê îşî yani meşî hemdullah ji Xwedê re yani. Hemdullah ji Xwedê re bravo ji te re. Sîzer tu çima her tevlî hev dikir navbera Sîzer û Muhammed e ji ber ku Nesrîn Muhammed û navê te li piştî Nesrîn dihat îcar digot Muhammed. Sîzer çend sal in li Swîsreyê Ka hinekî ji min re behsa tecrûbeya xwe bike. Em 2016 gihêne Swîsre teqrîben 5 salê me em li kantonê Valê bijne jêre Valê li vê tê du ziman hene ne bes zimanek tenê ye zimanê Frensiyê jî û zimanê Almaniyê jî bi rastî wextê ez ji Swîsre derke ji Sûrî derketim li wê dim sefê deha û 11 li wir kiribû. Bes min bekalorya li wir nestandibû. Wextê ez gihame vir riya ku min dîbû ez ez hermê de zanîngeh bû. Digotin ji min re ino riya wehîdî ku ez pê bigihimê de divê sanewî bê ez bekalorya Swîsrî bistînim. Bekalorya Swîsrî rastî li vê dê 5 sal in. Gelkî zehmet e. Ne bes meselen cem me Sûrî 3 sal in. Li kantonê me 5 sal in. Min karî ez 4 sala de xilas kim. Rastî zehmet bûn yanî divê yek ewel şî Zimanê wa bi elmê li vê dê divî got bi elm zimanê Frensî. Bavê min jî mamosteyê Frensî bû. Ewî gelkî pişta min girt. Erê ewî gelkî pişta min girt heta ez û elîme zimanê Frensî yê ji sala ewil ve. Piştî wê staz û ansatê me yê li vê dê gotin divê ez bi elma zimaneke dî jî zimanê Elmanî. û di senewiyê we de rastî divî hûn çend lûxet ne dî jî lûxetê Îngilîzî û di fetrekî de divî hûn lûxeteke dî jî navê Latînî bû. Te kantona ku hûn lê dimînin zimanê wê sereke Fransî ye? Nîvî Fransî û nîvî Elmanî. Sîzer. Zehmetî pêşiya te çi bûn? Ji xeynî ziman. Yani beşê din yên dersên din yan jî madeyên din ji xeynî zimanê Fransî. Bi rastî hemû tişt zehmet e. Yani tiştekî tiştekî sehil nîne divê mirov bixwênê divê mirov ser xwe bitebê heta mirov bigihê armanca xwe li vê dê sîstemê xwendinê li vir ne weke cem me ye yani li vê dê îxtîsasat hene li sanewiyê îxtîsasatê meselen finûn heye îngilîzî heye riyadiyat heye ilûm û kîmya heye îxtîsasa min girtiye herî zehmet bû bi rastî gel gelek stazê ma got ji min re nû belkî ev hanê ji te re yani gelkî zehmet bê tu nikaribê xilas bikê bes min ez pey armanca xwe ketim Min riyadiyat ixtiyar kir, riyadiyat, ulûm û kîmya û ji ber wilo sala her du salê talî gotin ji me re divê em dibêjin ji we re heleqet behs. Le travail de maturité divibûm heleqet behsekî ser madeke ilmî çêkin. Min fîzya ixtiyar kir ser bi erebî jî jê re el-kuhre muxnatisiyê min ser wê jî çêkir gelkî baş bû. Ji ber wilo her hemû beşê zanîngehê Swîsre deriya pêşan vebû. Baş e. Bravo ji we re. Yanî binêrin ji min re behsa tecrûbeya xwe dikin. Her gotineke we ji bo kesên ku niha li me temaşe dikin dikare bibe gavek ji bo ku di xwendina xwe de bi pêş kevin. Zemanê me hîn heye em ê têra xwe biaxivin. Dilovan min min li CV'ya we teqrîben yanî. temaşe kir, gudarî kir. Berî werim stûdyo jî min dît ku tu gelek karên din jî dikî. Li kêleka xwendina xwe meselen tu muzîkê lê didî, te akterî kiriye yan jî aktrîst bûye. Te çawa dikaribû balansê di navbera wan karê xwe yê din û xwendinê de çêbikî? Doğru ya wala pir jî ji me pirs dikin yanî dibên ino te elamê tamê honî bes ino te pir tişin din dikir. Bisaraha yanî ji me re jî çatim yanî yanî kum me hat mudetkê de yanî ki tişt hat bilakis ez me min lugat beelm yanî ziman jî çatin li zimanê Almanî kuk naqulaya. Wek din yanî salê silefa hatim rin ser xwe şixulîm yanî eçîm مدرسه مکتبه عادی یعنی اد المانجی تیدو فوی چغنا و پر اپی حاسیم لازم از زمانه خورم بکم و بعدی من زمانه خورم کر و لازم اپی حاسم تشكزوی عالمي بعد يرتقى عالمي مكتب ناچهت من نظام طبعا كوك آه. غير يعني كوك نواك سوريا بس بوشي بعدي من لغات عالمي وقتی میجی چه بیانه به حاسیم انه مکتب ارتقنا وقصو چاتنا فمحاولة كرا مواهب خو يعني اكيد بين تمياكم يعني موسيقى لخينم وخصوصا مثلا فرجي المكتبة يجي موسيقى مهمة يعني مثلا نواك سوريا موسيقى نهنا مع دوك مهمة بالعكس برجي بر يعني پر خلق يعني باهتمام دكه بيج من موسيقى لدخست من فيلمك وكيف فيلمك تشيك بيانه من ليست. هاوجي يعني هيش دخلتني على الجار بعلمم هيش لغاتي مرم ببي هيش مثلا وقتي برجي الألماني نبس كتش كتابية پر شفهي هاي مثلا وكي وكي بحث هانا فلازم تبي بحثي دو ترويني ترند دينكي فوقتي مثلا من فيلم دو متشيكر ارتق حبجي ثقتين بنفسي مجي پر رند كر. مثلا دلو زانی تشتک تێبیرم gelek ciwanên weke we gelekî li ser kompûterê dimînin yanî lîstikan dilîzin çat dikin çi zanim yanî zemanê xwe pir bi kompûterê re derbas dikin. Derbaskirina zeman bi kompûterê re çawa ye? Mesela dikarî ji min re ekîd te jî bi lîstikan dilîstiyan li ser kompûterê zemanê te derbas nedibû? Dikarî ji min re zemanê xwe tehdîd bikî mesela teqrîben yanî 100% nebe jî mesela çend saet te didan xwendina xwe çend saet te didan derva gera xwe çawa te yanî te roja xwe çawa tertîb dikir؟ اه لو كبري ديو مثلا ايام امتحان طبعا يعني مروري دنش نارد خان يعني لانه مثلا امتحان في دار دقاري بس تكي شو كي وقت خود تنظيم كي لانه قد صالة جيدو سر خود ضغط شيك تكي وكي مربت انهيار به فهيج مي لازم مثلا نكو جنت امتحانات تنانا تروينه شخور موسيقى لخينه سر كمبيوتر بديسو يعني اذا جنت تشتنا خير نا فيلمك خاصة كتشتك خاصة بس وقت امتحان وقت جد تكي روينه بخوينه. هوا طبعا يعني لازم وكي شو بين وكي بالانس مع رو ببینه بيت تشتنا تقريبا يعني ام ببين مشكلاجي انه برجي وقتات دخوينه تبر سر كمبيوتر جي دخوينه. فاني قصدتها انه سر كمبيوتر بدوني خوندنه اللي بخوندنه. نخوندن الدرفي خوندنه. يعني زماني خوب كمبيوتر در بس بكي نجبو خوندنه نجبو درسين. والله مرام أحيانا دو ساعات سه ساعات يعني أحيانا مرام پر ساعت يعني ابروناكم نسرین کاریش مرا بحث تجربه خو بکی. یعنی ترتیب کردن دم خو دم خواندنه دا نه دم تعطیله دا. اره ترتیب من بخوده وكم تعرف قلتي سلاف بس خوندن بي. يعني مثلا فيسبوك جامتنا بي من حذف كر. تشتك مش خوندن دور خي مجي ودادش خو سلاف. اما پاشه من زمان بر من ارتو اساسه من چه بی؟ ارتو تشتی دن کت مثلا. یعنی مکنی مثلا در کت و در و مکنی خورا بگری یا مکنی رو که نخوندو مثلا. یعنی من اول شيء جمع تبي مهم اساسي خود شيكم تشتي مثلا من عورات که جي دور دخواکی گوتی ما کوک خود دور دخست. و پوش وکی اوه گوتی یعنی مرا بالانس چه دکه یعنی اوقات مثلا یعنی هیرو من 4 ساعت مثلا في ایشو کر گره دو ساعت هم مثلا في بخوینم. تزنی چو و او جي هنا وظائف هنا يعني مكتب ديدنه يعني روبرو تبكي روبرو مثلا خلاص که پر پر تشکی خوشه. يعني كومنو به سر تولیه. مثلا تزانی چما از ویجواد پرسم؟ جبر کو گلک جاران از دبیسم. کسین کو بهتر زمان خو دما خو ددنه خواندنه جا علاقات اجتماعی یعنی جی پیوندی جواکی بدور دکبن بلکی وجی بیستیه بری که هون ببن یکمین. Sêzer ev ev qet tesîrê dike bi rastî tiştekî vî rengî heye yanî meselen tu hemû tiştê xwe bidî xwendinê hevalên te pêwendiyê te li wan li gel wan kêm dibe çûn û hatin kêm dibe pêwendiyên te civakî kêm dibin tu dibî yanî çawa bêjim ne ji bo we Lê mesela li Ewropa jî dibêjin ev kes asosyal e. Yanî zêde bi civakê re nade û nastîne. Mesela Sêzer ev qet bi rastî tiştekî vî rengî heye ev rastiyek e? Rastî her emrek tiştek tê de heye bes ev niha em emrê tê de xwendine. Em karin divre yanî bêhtir wextê xwe bi hevalê xwe re biqedênin. Bes ev ne mena wê ye ino ji binî mirov nikare wextê xwe bi hevalê xwe re biqedênê wextê mirov bixwînê. Dibistanê li Swîsra rastî piçekî saetê wa piçikî dirêj in henî heta saet 5 5:30 mirov li dibistanê ye heta mirov digihê mal dibê teqrîben saet 6 6:30 wextê mirov gelek namînê bes rojin hene mirov vale ye rojin hene wextê mirov bêhtir heye mirov karê bigê hevalê xwe dîsa mirov muzîkî bike mirov werzîşê dîsa yanî wextê mirov vale dimênê ne bes xwendine îdî yanî wextin hene divê mirov bêhtir bixwênê weke rojê imtîhana rojê imtîhanê bekalorya imtîhanê bîn ji war imtîhanê nisfî ekîd divê mirov wextê xwe bêhtir bidê xwendinê mirov nedê hevala bes wextin tên mirov bêhtir vale ye mirov karê bi hevalê xwe biqedênê mirov karê bi heta bi hevalê xwe Swîsrî re jî hevalê Kurd erê Belê mamoste. Piranî hevalê te Kurd in yan Swîserî ne Sîzer? Ji her duka jî hene. Mirov xwe ji wa jî nake, mirov xwe ji wa jî nake. Mirov karê her duka jî. Hevalê mirov her du hebin. Di çi jimnastik, fitness weke baş ye ew te fîzîka te? Wextê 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 min hebe ez diçim. Belê. Tesîra Niha ez vale ma. Tesîra mesela pir kes dibêjin yanî tesîra fî ku tu riyadiyekî baş bî tesîra wî li xwendinê dike îcabî yanî pozîtîf? Ekîd e pozîtîf e. Ji ber wilo heta Swîsriya jî bêhtir îhtîmamê didine riyada di medarsê xwe de. Heta di bekalorya de jî elemeta riyada heye. Ew bi xwe dibêjin ji mirov re divê mirov sportê bike. Aha. Dilovan mesela Almanî zimanekî zehmet e. Yani ji bo Almanê jî zehmet e. Heta niha Alman bi xwe der dî das ji hev dernaxin ne? Tu baş zanî. Artîklên Almanî artîklên gelekî zehmet in. Çi nêr e, çi mê ye, çi camide yani ev bû problemeke gelekî mezin e ji bo Almanan. Rojnameya Berlîn bû ez dibêjim ne? Berlin Post bû tiştekî bar gotibû li ser te nivîsandibû manşet yanî gotibû Dilovan Mistefa elematek anî ku Alman nikarin Alman bi xwe nikarin wê elematê bînin di zimanê Almanî de ji ber ku zimanê Almanî zimanekî zehmet e yanî te çawa dikaribû vî sirrê Almanî vekî yanî vê girêka sirrê zimanê Almanî vekî û yekemîn derkevî. والله ناقولو بي يعني ما كيما رد بين وقتك يعني سال چین و هر هر مهد چین هر کی لغته ما رو تر دبی چون را که ببه لازمه المان تیش که هنا عقلی خب پر نصر خواندنه نه یعنی مثلا چون طبعا لغت ها نزانن بس یعنی پر نابن کام بخوینن کام خب پیش خینن. تخوام گوت یعنی حتی ده هنده مثلا هنده ناف کرن اتصافی مدوب اخ لازم هنده بفكرم لازم مثلا اخو پیش خینم لازم اللغات بعلمم. لانه وكيت بلغات وكي كليتك قطار وكليت هابه يعني تكوني قتش بك فحتى اوي بعلمم مبخالكيرو دين يعني مثلا ما افلام الماني مسير ذكر ما كتاب دخون ما پر مطالعه حظ ذكر مثلا كتاب نقول جاب ما باراک اوباما بخو یاز میشکری و بسر المانی مخوان. يعني تشني معنا لازم مرا شو يعني عقلي معرا وكري به لانه تدارك عجرت هاتيه فلازم عقلي تطار جيرو وكري به. و پاش پر خوش بی يعني انه مثلا استاذي مجي مرا حار کرن گوتن مثلا هوا خطا او شاشه دکانه هانا رو تر بكي يعني هانا جي مرا حار کرن نه انه گوتن تتني شاشه یا هانا. بالعكس دين عاد خازم خو پیش خینم دين عاد خازم لغات گندیو بعلمم فگوتن امه تار حار کن. باشە نسرین کاریج مرا مثلا خوند کەسین کون هەڵمە تەماشا دەکەن کەسین دە تەمەنên وەدە دە عمرێ وەدە دکاری چەند نەسیحەتان وان بکی؟ یعنی چ بکەن چ بکەن ji bo ku bibin yekemîn ولا yani mebesta xwendekarên ku weke we li Ewropa dimînin. Xwedê wekî hesab tecrübet min tiştekî ne weko pir çetine yani te ji çû yani belkî xelk pir ji vê îşê jgendiya pir dûr e lano tiştekî mustehîl e tiştekî kok ne mustehîl e yani îş te tê xwestin ino tu tu kok îstîslam neke û nezrik çûçik xwe nemre wekî min gotî û yani bilo awê te hebe hedefê te hebe tu wê hedefê re bişoxile. Wê ku bîr neke yani. Lano çi heye di vir de em ê xwe ne wek vono ne em hatine vê bajarê ne bajar kî me ye yani wekî tu zanê yani pir tişkî xweş e wextê em bibîsin yekî kurmanc li derê hono derketî li wê bajarê hono derketî ez miteekedim niko em ne sisê tenê ne çima em em pirin em niko em kurd li derno em yo yani pirin wê em ser pê bilind in yani. Lê lê hîc me ez dibim yani gerek ême em ji wan baştir bin qezî min te ji min fehm kir ez nizanim. Ere ere. Ne ne pir dûrî evin. Kurdiya Kurdiya me gelekî baş e. Mesela hem ya te hem ya Sêzer hem ya Dilovan Kurdiya ji ber ku dibêjin gelek kes dema ku li Ewropa dirêj dirêj man Kurdiya xwe ji bîr dikin. Bawer nakim hûn Kurdiya xwe ji bîr bikin. Kurdiya we her ku here baştir bibe. Hûn bi lem şemil çûn Nesrîn yan bi qaçaxî çûn? Wala ez silef ez û biroyê xwe û diya diya min û xalê min derketin. Paşê ez jêrî daw heysoliyê bîm min bavkî xwe û dêkê xwe lem şemil kir. Dilovan we jî lem şemil çêkir tenê ez dixwazim bizanibim yanî. Wekî kefalê bî yanî ne lem şemil kefalê û pî min ji me re çêkir û em konî. Tu berê li Kurdistanê bûyî? Erê Kurdistanê Iraq. Tu li ku derê bûyî li Kurdistanê? Em li Erbîlê em berî giya çûyîn Dihûkê wextê em silef ji Sûriyê derketin wextê ew da tişkê pîs bûyîn em çûyîn Dihûkê paşê berdî mehek teqrîben em çûyîn Erbîlê û ji wir de apî min got ka em kefalê çêkin manê mektebê manê musteqbelê me û paşê yanî hemdullah em rekê ber ya beher yanî em nehatin yanî ê xelkê hatin ê xwedê yanî vêro horikê em ê xwe kefalê hatin û em hatin vir ji te derkê dem çûn mektebê. Bravo. Te li vê derê xwend li Kurdistanê? Erê, erê. Aha. Sêzer ka tu ji min re behs bike. Yani dixwazim mesela ciwanekî weke te ji bo ciwanên ku dixwazin di xwendina xwe de serkeftî bin çi ji wan tê xwestin? Rastî tişta herî muhim mirov wextê xwe binazimînê. Mirov zabê kengî bixwênê, mirov kengî nexwênê. Ino mirov bijî ne bes xwendine, mirov wextê xwe bidê tiştine dî jî, mirov derkevê sportê bike û wextê bû meselen demek hat ku xwendin bê, mirov xwendinê tenê bike û ne tişteke zehmet e. Mirov carê belkî li cem me digotin meselen basim ino ev tişteke ne baş e. Mirov dersa xwe fêm ke Êdî çim dibire imtîhan tişta imtîhanê de tê tişta mirov xwendiye. Ne ne gelekî zehmet e mirov alameteke baş dua dibêne. Yani dixwazim vê fêm bikim bi qasî ku me ji we her siyan fêm kir li Ewropa xwendin ne hefze ne xwendin têgihiştin e fêmkirin e. Fehme. Fêmkirin. Sûrê de dî hefz bû yanî bêtir meselen Sûrê diçûne imtîhana diketine stresê derî li ser xwe digirtin hefz dikirin hefz dikirin hefz dikirin yanî Mêjiyê wan diteqiya ne li Sûriyê. Ev tişta xelat e, ev tişta xelat e. Li wir ew sîstem tune, li wir tu gereke fêm bikî. Erê rast e. Li wir hefiz tu tu fêda fêdeya wê tune. Baş e ez dixwazim bêguman temaşevan wê min vê meraq bikin. Meselen hûn niha yekemîn derketine. Hûn bi rastî ji bo hemû Kurdan cihê serbilindiyê ne. Yanî hûn serbilindiya Hemû Kurdan in. Ez ji min dest pê bikin her heta Kurdekî ku li vê dinyayê hebe. Dixwazim bizanibim meselen Dilovan apê te doktor e, bavê te doktor e, tu jî yekemîn derketiye. Tu dixwazî bibî doktor yan jî tiştekî din pêşe te heye? والله بخوازم دكتور يعني معروف بلكي متوقع يعني واكيد بن يعني ممكن أو يعني جمع نكو هين وقت كايا حتى ما روح اختيار فدخوازم نكو روينم ودغرا بفكرم يعني انه لانه هوا تشتك مصيري يعني اكيد حياتي خو جيت دو بالشغل فهيج ما يعني انه ممكنه بس يعني اب اخو حظ دكم مجال ابحاث دهار يعني حتى مثلا فرض ما طبخون يوم تخون هذا خوازم مجال ابحاث دهار ابحاث علميه بحيث يعني روينم تشتك ممكن عجار تشيكم حتى قاعد تشيناكم احوركم تشتك عجار تشيكم تشني وانا حظ دكم بصراحه و. Tiştik din jî pir hez dikim tiştî hana di mujtema de tu basmê xwe bêlê yanî meselen ekonim yanî bifikirim jî mumkin e muhama bixwînim pê tiştina pir hez dikim muhama xêr li ana pê de hesim insanê ku me hez dikim ra'yê xwe hewil dim hez dikim ge meselen min tiştik dî şaş e ez ser gende denkim û meselen ser qadiye kurda jî pir hez dikim denkim meselen cemel mektebê wekî hona behs kebî ê toliyê solê gotin tu çi dixwazin ser denkin denkin bîra wa yanî çi muhim e. Em ê xwe me fikirî û yani موضوع me tarîx bî ف min got ez ser çi denkim min got ez ê ser Republik Mehabad denkim yani devletê Mehabad ê çê biya min got yani wekî dibin ez Kurd im em iftixar dikim min na Kurd im kunim ser tarîxê xwe denkim yani ser her tişta hez dikim û توقع dikim ez her du da jî mumkin e nacih bim bes işte lazim اختیار kim. Tiştê mesela kêfa min tê ku xwendevanên me, xwendekarên me yên serkeftî li Ewropa yanî alî xwe yê kurdbûn û kurdistanîbûnê jî bi xwe re dimeşînin yanî bi xwe re didin pêş. Ev e tiştekî baş e bi rastî. Çima min pirs kir Nisrîn? Mesela li cem me li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê dema ku yek mesela bekalorya elematê baş tîne yekser Çi tê bîra wî yan jî bîra wê wê here diktorî bixwîne ne? Yani mesela jî aile malbat bav dayik dibêje keça min bû doktor. Mesela kurê min bû doktor. Zêde zêde nafikirin mesela tiştekî din. Lê bi rastî ji bo te jî wiha ye yan? Bi Xwedê ê min min pir awê hez kir dibe tiştek heye nivî xwe tuxtur bê sinûr ê min hilmî me heye ez li wir xizmet dikim. İşte hewa hilmê min ez bikim. Bes hilmê tevî mezin wekî hemî Kurdiya ku ew heye ino ev biftilim welatê xwe û xizmetî miletê xwe kim yanê. Yanê Efrîn jî bêguman êşeke di dilê me de ye yanî hûn binêrin vê êşê hûn hinekî kêm dikin. Yanî hûn xelkê me yê Efrînê ku li derve dimînin, keç, xort, ciwan di xwendina xwe de, di jiyana xwe de dema ku serkeftî bin, tên ser televîzyonê, tên ser Rûdawê, em serkeftina we tînin ser ekranê. Ne tenê malbata we bi vê yekê kêfxweş dibe, hemû xelkê Efrînê. Yani êşa wan hinekî kêm dibe yanî dibêjin binêrina bravo mala we ava ciwanên me çûne derve serê me bilind kirin. Meselen Sêzer meraq dikim bavê te mamosteyê zimanê Fransî ye. Erê rast e. Ne yanî dixwazî bibî weke bavê xwe mamosteyê ziman yan? Rastî ji bîdayetê ve bavê min yanî nexstiye serê me di in û çi bav çi bixwênê divê yanî kur jî pay wî herê in û aîle çi bê divê kur jî pay wî herê no dibê ji me re tişta hûn hejê kin hernê de yê min rastî kêfa min ji ji merakizê bhasê ilmî re tê yanî ne bes طب tê de طب seydelê ye kîmya ye ilûm e hemû mewadê ilmî divê cî mecalê hanê de hene rastî li vê dê li Swîsre gelkî giring in ev merakisê ha Yani muwazî ji tib re. Bêwa eslin tu binikarî pêş bikevê û yani hêviya em ew e ku rojek werê em em va merakiza li Kurdistanê jî çêkin li çi roj ava bê wele başûr bê û bakur bê wele rojhelat bê û ji ber ku rastî ev merakisê ha yani ku sibe çi êşin çêbin yê ku ewel yek va luqaha ji ware dibînê yê va merakizê hanê ne weke mesela niha korona hatiye dinyayê Yê ku li va yê ku luqaha digerî ev merakizê hanîn. Rast e, rast e. Ji xwe ê de vaksîna Pfizer jî dîtî Kurdekî ji bakurê Kurdistanê ye. Yanî hûn niha ji ber ku hûn yekemîn derketine çi bixwazin hûn dikarin bixwînin. Yanî rê li pêşiya we heta dawiyê vekiriye. Deqeyeke min maye ji bo we her siyan dibêjim. Her yek ji me re di nava deqeyekê de yanî sê deqeyekê bikin sê perçe her yek tiştekî bêjin gotina dawî. Dilovan kerem ke. Ez dixwazim bibêm ino vê necehê min vê tefawqê min ne bes ê min e yanî ê wekî me ehda dikim ji Kurdkiya re ji Efrîn re ez ji Efrînê min ji Çoqê me ez ji dêk bavkê xwe re teqdîm dikim ez pê dihesim ino hîro derketim û belkî min dengî min bi xelkê gînê dengî min bi qiçike çiçik gînê ê konin mesela pê hilm dikin û dibên belkî em ne nikan dibin pê gînin ew waro dibê min kanin pê gînê û na wexta çatine jî bes jê re bişixulin bes bi xwe istislam mekin bi xwe yanî xwe çiçik mebînin wekî me gotî hewa jî muhimtir e û muhawele. لكن بطريقة يعني هنا زير بن يعني نا انه هنا بتشنجي هنا اتهاء بن ولكن تغرب فكرن وساعات خوش جوارم. Bravo. Nesrîn bêje. Xwedê wekî di li wan gotî yane nefs wê tiştî ez ez jî we dibim bes vê tiştî tev gerek hûn zanibin ê tev xweş he ew e wextê yekî kurd ser re dibe em bi we ser bilind in em bi we şûne hebû ji gî xweştir e ji elemeta xweştir e ji yek emîn bînê xweştir e wextê yek kurd ter dibe em te ser bilind im hew ji gî xweştir e. Bilind in yanî bi te bi dilovan bi Sîzer bi hemû xwendekarên me yên ku li Ewropa di çend salan de bûne yekemîn serketine yanî weke koçber penaber çûne lê maşallah di çend salên kêm de yekemîn derketine. Sêzer gotina te çi bû? Kêfxweş im ku îro hatime ser Rûdaw spas ji bo te mamosta Dilbixwîn ji bo kanala Rûdaw ku pişta her yekî Kurd disekinî li kîja parçeyê dinyayê bê û ku ev derfet da me em dengê xwe bigihînin hevalê xwe, dostê xwe, miletê Kurd ku em bêjine ji ware inu Kurd daîmen pêşketî ne ku li kîjan kîja cihê dinyayê bin. Gelekî spas ji we hemûyan re, ji we hersiyan re hûn nûnertiya hemû xwendekarên me yên ku li Ewropa di bekaloriyê de bi ser ketine. Mala we ava, kêfxweş bûm, serkeftî bin. Dilovan Mistefa ji Almanya, Nesrîn Muhammed ji Norwêc, Sîzer Celal ji Swîsera bi min re bû. Yekemînên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne ku di bekalorya de li Ewropa bi ser ketine. Her hebin. Spas ji bo we jî we temaşe kirin. Temaşevanên hêja. Her şad.